Gabodi Hamushara Party, Brino Watni, Bukuk, Jabarani Deborma, De Bufa, Takok Bigrai Debormani Sazala, Mong Jacob Deborma, Shakamiangi, Birmonokre, Lukuchubasu, Shanka, Shabanka, Azepru Shaka Hamnot Tongmani, Piaba, Azemani, Tasha Olono, Shakabia, Anachenka, Tabok Umorgan, Bisigne, Nukong Bigra, Infono, Boshano Haman, Bagi, Gurung Shakam the Go, Shak Narika, Piaba, Hamwi Manyako. Rang Bobaika, Taboke Shaklom, Torjak Bohok Torjak Belaido, one of Boklaja, Bumapo Faso, Nukong Bigrama by Baiki, Busana Hamley, Oko Pon Sugay. Abon Bugino, Yogangi, Lukusuba Musuni Bagay, Bustango Pani Nanka. Bank Nemka, Bank of India, Branch Anandonogot, IFSC code number BKID 000571. Account number ka 5071103140171. Kogdung number ka 70052560009. Kapani lukurok haina hai sungtini anrong no mangpil tisek mani bagai sini gereng amcayo gereng jagao thayo obaike sini Tripura sorok ni gobang ma hamia saya ba gobang ma tamun sanai nogrei lama grei tei grei obaherong jeng rong no phungani bagai gobang ma no mangpil tisau tini hingkai jeng oro paisok paika Gabodi Samuk Sorapara edisi village be khobja jaga boni chai number wardo takhok tai bukuk juni nokno hungo jeng nuk phaika broni chrai belai no hamia hanai gai broni khoktoi jeng khananai brok ni jengjal brok ni gobang ma jono ringmani tongo belai no brok ni kosto te brok ni mansogya Klaisok Maliani bagai tini sini serang sati TV channel hai ke tira serang sati tim hai ke sini serang sati no bro dengan angka bro ni mang pilirung lokurong ni taniwo coba susana ni bagai lokurong taniwo kakcang mung hai ke kebang ma maya ni bagai lokurong tani kakcang mung hai ke coba sudah mana oma hai rong mutai nai bro tini jono yung padi jeng nok ni malik ba nok ni takuk ini kokrong jeng Paiga brok ni kakak koko kapjak korang no kenawai brok ni tuku kosto kebo kena naik rika brok ja mansak ja klaisak brok klaikya hanai nai chuno kok nun ba kok kejar hoka bon bagai seng tini pai sopakya drong ni thanio mangpili chiri srang sati tv ni bising tui brok suba sunayo jot ni lokorong thani abon bagai seng khaganang lokorok no abono nong no seng phunukrai bong ni mangpili busuk bahake cholai tongka koi busuk bosor busuk salungai tini borok obake kosto jengjala klai tong abono tini bong ni cherai rong tini seng tini kok sengnai angke mana angke takuk nono jeng to tini norok ni kecharman bising tui jeng pai sopakya sengnamu chungmani ke tini je nung chunor sahoka nini cherai belaino hamia belaino naisogoi jengjala klaijak obahairok nung teinai norok belaino jengjala ni norok sahomani ga jeng to tini pai sopakya norok ni toko kosto rong no jeng khanawi abole bahai ke norok tani ngi tong laika bahai ke norok ni cherai rok no nai dab nai me yang tong bahai ni uporo chimi omhai baik isi sang sabino abo hangke rai asai ek mas ni poreno omhai ungkha ke seng aprupano seng mane asuk saime angai asuk manti pen ngai jing gujaliya manom hai poison ngan hio saimia lokom hai ting kan ke abo rai 2 bosor kha 2 bosor phabe ke mane serious gabang ungkha hapo seng doctor phunuka sinje mansa phunumani doctor phununi bising pano abo boko kagas robok sirga tam ko tumokte ko no phunni doctor mondanjono ino thangon phunoni agolong ke tabok ke tam saka operation khanya nang sau kita operation khanya bagai borok kagas to sirga pra tipor ke bagai khanya bagai sirga ke kita operation mani operation khanya bagai kom no bagai soli sadani saka hai rang nang sini rang je tongmani borok khotanya bagai tabok seng nanya bagai sini mungsa segeri kya seng hancin dong terai kaplai matong sibon tei sibiji abon bagai lukurok seno khagnang lukurok kisah seno subadi
khairok jadi osraino जों नरनि सुबासनि बिसिंथिखे किसा जों गाहाम पानख्लाय तुमानि चेष्टा खायनाय जे दं जेमानसाक जों सुबा जादि Ojrani mungkai जाकब देब्रं kai ni mungkai देब्रं kai ni mungkai आरो के बिग्राय देब्रं Bikrai dia ke boni ke tabuk sajor di tam problem nukjar ne bini sagu tam obesu tu khadian tam बिनि सागो का बिनि साकलमो माने कटरमा ngi tori phayo अब माने बाकंको डॉक्टर नि को मते के बाकंको बहु बिसिंनि अब बुक सानो हनमान बुक सा हाइसि कोनसा बुक सानो अब yang torang kut phayan ke अब बिनि साकलम torta के कापमां कामां लेंgi थांरो हाबुं मा फैया हम हाय अवस्था ngi दं गाबोन परे के तै सागो से बिनि बहक से ताका पुलिस दं खा कोई माइसे बालक जाक्सी बहुबिन पुलिसक ke boke bosuk ni bosor boyas rum ni jerai ka 2 बोसोरनि 2 bosor ka khata 2 बोसोर का ke de pro plan se pro ni ke एक मास नि परे न बम हाय ke noro ke tai bus noni je o hospital tlang je nai mani ba doctor tlang nai mani busuk ro cross आपुरो प्राय 60,000 नि साकांगन आमai थांगा gane khatam ro kai को साम तांगै जाता ke kapalni rukurok norok to khnaiman khana belaino khairuk jaknai belaino dukhuni kok borok kaka kok nglai tongai jasi belaino nglai tongai jak जों अबागे खनाबै दिनै रुनु फायका ब्रकनि दुखु कष्ट रकनो जों साइ बुरमानखा ब्रक बाहागे ngै दं सालसा तांखायसे सामंगो थांखायसे मारुम बा हाति समस अबागे ब्रक खलायै बा आइजोय बाय जालाय जाव तै नक रक बाहायनो नरक नुगै माननाय सिनि केमेरानि बुसकांगो ब्रक बुसु कस खलाय चलै दं दिनै borok salsa tangyaga jemai ma jaya tei borok jamansak bokni jerai mankaba jerai khaba दिनै नायलेखा borok jamansa kosto khlai yago je tongmani aba ke नायलेखा phiaba दिनै boni kuting khanaka tawse jodi hamya doctor sawo o sakolomni bi bohok singni buksa toklai phaye oba haike je kotomangi tongo obono belai no wanama chingsa tabo ang sanamu chungmani ke lukurok nongni thani che osrani thinang nongni thani che osrani jati nongni thani che borok no bonom khairuk jagai hamjagai monosoba ka sepotini sungnai tei bor pohorngai o sungjar bini life naithoknai takurok norok no wansukti khaganang lukurok bini life nongni thani o tabu mobwa songjamti singnong no koina musungo joto nai tongnai khaboni lukurok osrani bobishot nai jadi bo busuk kosto ngai tong bini tep to busuk ngai tong kawi mas tong hani bagai bini mano sungnai bahaike nang bonoke bahai roke chari ko Cabar oleh bini bahagia cai rok bayar saya. Kisah pun baca ya, tidak baca din kakak. Ansang itu cimi sisa coba. Kalian tiro kisah nunggu. Mai tu guna mai saya bob. Orang bela itu kos tu nangu. Besar sisa yang botang kita ne. Selagi masa tu. Selagi korang bintara tu, selama korang ya. Bintara ke kelas puri jong. Cabar ke mai rok saya bini. Oh my sorry, kenapa mai saya mang? Kita beri mai thaka, agi kita se sorry tong bani no. Ke bini saklum jeton ma bo, dia betul ko to mang kita kita se ko mi ja. Ke bohong bo ta bo ke puli punya. Hanya tiro ko kerang mang. Ke bohong pura dia rasa ke jaman bohong kotok mang ke kotok saya papiu. Amar ke bo bela no kabu, kamang lu leng sa kanya. Tangu tuirong maya. Hoke no sakon bamang ho pura ayu. Samang kering yang mung kering. Salah bahkan bamang matong layu. Kawin dong. Orang buka memang tunggu. Tuh ya, kita berkiau tu berkebawa. Bini sangirung na, kisah mana ya? Dokter telah membawa, operasi kaji nu. Aja ke berang ke bang lu nangu.
rang kemang nang pun singta bekha tong pun sini yak su kya besan nanya ni bag ke thui por ke khaji ni thui por ke khaji tang ma bini sani thui se ong khya thui ke re ni sau se ti bahanya nai maya bo se ti yani bag ti kisa ro senunggu sadi ni wa se ro ga bo gang lukurong ni tani obun ko nya musun khagana lukurong tani wa norok suba khang ke ani serai kaham ngi basanai takok te bokak sunang abun ko nya musungu ani basan kisa bansinan ni bagai anu kisa rang suba su khaijadi ani basan operation khanya ni bagai rang gobang nangu ang obun ko nya ni musungu ani satran nai naji bini boys 2 bosor ingka bo tabuk phenu himi bu maya kok bosai baya asai puro bobo normeno asai puro bobo normeno ekdom uzun kom 1 kg 280 sing aji mono ek mas ma tongkha ajagani mas ka heto go she dal ko mas ka hetong phaise kaham ngi basanai takok te bokak sunang abun ko nya musungu ani basan kisa bansinan ni bagai anu kisa rang suba su khaijadi ani basan operation khanya ni bagai rang gobang nangu ang obun ko nya ni musungu ani satran nai naji bini boys 2 bosor ingka bo tabuk phenu himi bu maya kok bosai baya asai puro bobo normeno asai puro bobo normeno ekdom uzun kom 1 kg 280 sing aji mono ek mas ma tongkha ajagani mas ka heto go she dal ko mas ka hetong phaise oros bini am hai sakulam tormani sijak phayo ajaga ke singapurun salai mangkumu alo sing hapena doktor go tlang nai kya hapena sing chini je pare sek nai kya tabu rang klini bagai sing aba ke nai ma tongu bulan sini kenang lukurok sing tini norok nukban khabong ni kapjak borok ni khorang borok ni bekhabosuk se jalangai tongkhana maya ni manmani sajla asai probo normal khana asayo tei kaham no keji bo ujun kena asai jak gen kaham phiaba mas kaisan no long keno obai bini saklom tornani siang saka bohog isin bup sapai ta bobok bini bohog bol duk sajak bohog torjak obai ge bini thinang bini live takhok bukhok rok norok simo thangnai boni live jung saranai bini bono live nai thornai norok si takhok tai bukhok song khagnang lukurok norok nukhangke chini tv channel nugui tongkhangke tomungno nukhangke ja manchak norok ni je gobang rimaya phino 10 taka 20 taka phino ja manchak norok bongno subajadi oboro thani ang nong thani jotono nong konya musungu je nai tongmai nugui tongmai lukha gnang lukurok no jeng chini tv description ri nai ba tv no phang phangke phono gri nai bongni account number rok bongni phone number rok man khangkai norok bo phai nai pheman nai amongka gabodi samuk sora para sai number 1 bongni opara oborok ni nogu belai no tam chanai kisik masak samung tangke salsa tangke simasa o phai ni borok ni belai no bongni jungjal borok ja pairi borok nai lekha borok ni ja tongba je tongmani borok ja ajlai manai lekha tabu khai borok malia borok hain sinai kabai ma tongmai so obahai gothona obahai kokthai no bai thongo khana kaka ko nang ja tai sirai haino jaibu meya to chimi kisi ngi tongo kabui tongo sal hor hakima kabui tongo engjak cost tongjak na bosurai haini bagai norok nugui tongkang kai jotno no koijawo norok obahai ke chubai nani musung khangke number ke ko number nok chuba jati joto nai tongne khapong no hambai tlungka